everyone, welcome back again. So guys, concerning this video wey you see dey waka, una know say the thing dey shake Facebook o. Everybody is saying na content, hey Mary, hey Lemon, hey Mary. Okay, they be friends, they no be friends, they be this. So guys, let me not take much of your time anyway. I would like you all to listen to what Eating Family said concerning this video. Yes, because she sef still get her own different opinion concerning the video. So guys, make una listen to wetin she talk, and please on the comment section, let me know what you think. Okay, thank you so much and God bless you. Yes. In this video, see, unless I no dey house this morning now, they told they send this video for me. Eating Family. Talk, talk. I say, wetin I wan talk. You never tell me reach out now. I say, ah, they say they send her, they send her, they send her. Eating Family talk, talk, talk. I say, okay, make me talk. When I come watch am very well, ah, I come say, ah, my dear, if you know say na Mary dey, no be Mary dey here. No be all of us business. You hear me so? You say Mary and this girl dey laugh. Make una remember say Mary don open mouth dey tell us say this girl na him friend. And again, make una know say this girl, Mary don come defend this girl. You hear me so? Mary don come defend this girl before. Mary and this girl na tight friend. When they don do the video before, oh, the girl come go post the video back. Una know say the girl dey post many, many video back now. Back to back, make people take believe. Una dey feel me now. We know that the girl don go post am back again now. He come dey post, he come let us say, see how me and Mary dey the good mood. And again, I come hear again say they say that he go delete, they delete the picture, the video they don do before. My dear, my, that one, I no know about that one. Una dey get me. Only wetin me wan talk be say, for this video wey me dey see. My people, my people, content no come, na content o, no be content o. Mary can never come and come tell us say na content. Only Mary, Mary dey do for him life say he go dey cry. Dem dey beat me o. Mary never carry person matter, carry, call person say, please o, come help me fight around the frame. Dem dey beat me. E be like Joy, wey be say, wey me dey support Joy. You hear me so? I call Joy, me and Joy talk. Joy, how far? I say fine. This wey dey happen na truth. Joy tell me say yes na truth. I say, Joy, how far? You, this house matter. Joy tell me many things. He no even tell me say na lie. You hear me so? 'Cause Joy can never come and tell me say, Eating Family na prank. Anybody wey dey expect say this people go come and say na prank, na lie. 'Cause come play say na here, na here, na here dem work. Na here na dey earn money. So we now to dey expect to Mary, Joy, and another film to come and say na prank, na lie. My people, they can never say that. They can never. So my people, my people, I don do this kind, I don do this video before. Prank o, no prank o, make dem dey watch wetin dem bring. Dem prank us o, dem no prank us o. E no concern me o, because na wetin me see, na me dey watch. You hear me so? Na pettiness na we take carry money give dem. Like me, na pettiness I take give Joy money. Joy no come and say, Eating Family must give me money. No. Na my pettiness say, oh, and na my fans e be, I come give her money. Like tomorrow, na no fit tell Joy say, come and give me money, because Joy no put hand. Tell me say, Eating Family, give me money. Una dey feel me? My people, my people, this is not a free matter. I pray make no cause many problem for online law. Make leave this matter. Dem bring prank come out, dem no bring prank come out. My people, e no concern us. Na wetin dem drop. And again, let me tell una again. None of you, when you drop the video, you no tell us make we come carry am. Una dey feel me? When other people dey shoot me movie, abi dey drop prank, abi wetin dem dey drop o. You know say, Eating Family, this one come carry my video. Na we dey do the miss body, go dey carry the video. They dey cause enemy. Then na we dey carry the video. They dey cause problem. So that wetin me wan talk. Prank or no prank o, madam, oga, make comot eye. Na dem work for dey eat. Can never spoil people work for dey eat. You hear me so? Mary no come cry for person say, come help me. Joy no come cry for person say, come help me. Na we dey do miss body. I call am miss body. 'Cause when dem send person, na we dey go, right? Na dem dey go. Our family dey Nigeria. We never send money go give am. But we busy dey send money dey give people wey dey do content. We busy dey send money dey give people wey be say dem dey live their life. We busy dey send the money dey give people wey be say dem dey enjoy. My dear, me, like me, no dey blame anybody, because nobody tell me say Eating Family come carry my video. Na the video, no be my video. Na dem post, dem post, no even say anybody make come carry am. For in for that, make leave this people matter. Content no content o, e no concern me. People dey say, Mary disappoint me, Joy disappoint me. Me, I no see disappoint o. 'Cause you get the time wey be say, Mr. C talk and say, Joy, I no believe. Upon the fight I fight for you, I sit down, I listen and say, Joy no come call me, say, Eating Family, come and fight for me. Na my busy body make me go dey fight for Joy. Una dey feel me? Na the busy body na make me come dey fight for Joy. 'Cause Joy no even carry gun put for my head say, "ET family, you must give me money, you must fight for me." Joy no tell me o, na my busy body. Na make since that day wey be say when me and Joy don get small this thing, I comot my hand. Ma dey blog what I dey blog. If I say I blog, if I no see, I go do my picture, me and my children show, post am. Una dey get me? So we dey talk now. And again, una don know say a lot of flame dey find by all means to carry Mary down. And again, if we dey support this kind thing now, say Mary, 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 a lot of people go dey laugh. So now they don go Lady IB post now. That video wey Lady IB dey live video, he come go dey laugh us. Yes, he dey laugh us. You know why? 'Cause he no send us message. Na we dey use am. They use, na you dey use the content, dey fight ourselves. Can you imagine? You don see wetin a lot of Flavour family case, content. You don see wetin you do for show me that. You don cause enemy. You don cause gbas. You don cause many things. Why? Because the matter no be our matter. We carry am for head. We dey hawk am like gala. You dey feel me? Na im make a lot of Flavour come talk say, that day say, that's why I tell you say, one person, many fans, many blogger, I hear say you dey beat your husband. Wetin cause am? Because say we no respect ourselves. How so when dem bring the content, we dey talk as e be, my dear. Abota no go be like that. Me and Joy no go quarrel. Me anybody no go quarrel. How me dey talk as e be? Me and Joy no go quarrel. Me anybody no go quarrel. Una dey hear me? Because I said I be Mary fans, I be Joy fans. Na im make gbas gbos full everywhere. My people, my people. Joy no send us message. Mary no send us message. Lot of Flavour no send us message. Na laugh you dey laugh us. So if you want, if you know, you know. If you don't know, forget about it. Dey feel me? That this one na my own opinion. Mo leave those people. Na the content they shoot. Upon the happiness and this person, upon this person don come out, instead don come out say na prank o. They still dey shoot am. People no dey still dey watch them. They still dey watch them. Una dey feel me? This people no fit come out come say na prank. Many people don talk as, wetin be this person name sef? Brother Mike don come out say na prank. We no hear. Many people don come out say na prank. They don go police station na prank. They don go here. What you expect again to do? Mo leave those people, my dear. That content dey sweet me. If me watch am, they still dey make me dey laugh sometimes. To understand, when they shoot, e no concern me. I no send anybody message. Person no send me message. This is my own opinion. Guy, share the video. Drop your own opinion. But what if my opinion get make sense? Drop it. If no make sense, tell me say family we dey lie. No problem. So guys, thank you very much. Love you guys. All right, guys. Wetin una think for this video? Abeg, no, na me, let's just try and please take things easy with Mary, and let's take things easy. Let's just take things easy with her, because if this thing fit be real, this thing fit be fake, if it be content, if it be, you understand. But for me in particular, the side of Mary and Lemon, I no see am say na content. But you see the sides of this Ugoge, Jessica, and all those ones, I feel say those ones are content. That is just my own take on it. You understand? But anyway, please, our emotions, let's try and, you know, control our emotions watching their videos. You understand? So that you know, come be like say na we na come dey carry hypertension for inside house. So let's just try and control our emotions, and please keep on supporting Mary Rai, okay? And I just pray make she quick make a decision, okay? Thank you guys, I love you all. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share, and also subscribe to my channel. To my old subscribers, say thank you so much. My new subscribers, thank you so much. And please, guys, if you've not yet subscribed to my channel, please do subscribe to my channel for more updates, and also click on the notification bell to get notified whenever I upload any new video. I love you all. God bless you. Thanks for your support. And please, guys, always please help me share my video, please. I love you. See you all in the next one, and bye for now.